kulo lonke likamthayini ngicela ukuchaza ngaleyo ndoda ngithi sangoma sami lese sangifasisa amaphila ngegazi labantu njengempungulo sadla sihlale sibethe isibhamu njalo engabe uthi uzobulala abantu naso uma egwacela noma yini futhi wenevelayo ngenqamanga nomhawulo ento enomona le ezakho ngithi ngingumtshengiseni mina ubana wagcwetha indidane evamsa ukugida abaningi ngoba njalo mayishaya intombi bakhuluma uzeqeda imlomo kusuka amadiwe emakhandoni ngumposi wethambo leqe zonke izinja amaqede zimkhombote ngasifica siqinile isidwabe etshwaleni ngasenyula ngasigeza ngasifanyeka phezulu saduma nezo lonke amaqede ngabuka ngamavolovolo Baza majamhlophe ngimfungo vele kanini ngisasaqhubeka nobatshela bonke abantu ukuthi ubani omdala inkukhu neqanda velwa ungithulile ngithi ngiyabonga muhle mfowethu uzwa ngokungibambela ufuthi isikhulupata walibeka lapha phambi kwami ngaqhwela kisa kwangabe indaba zalutho ngiqinisa impela ukuthi isibongo nesibongo esibonela la isafela khona ngibona ngalo yena ukuzikisa ngithi ngibonga nina abantu babandimande nawe mfowethu ngokuqoqa umkhoveni enotwa nayivalele okwenye noma kuthiwa nehlule nje uyiphakela kodwa ngangize ngithi sidalo mnenko ngekade sibenzisa namanyala kwenyanya kodwa bona abahlale behamba nawusungelele amabodyguard engazi ukuthi lezi bomenzelo utshelwa yimina njalo mfana siyaphakelwa sibo kusutha acaba ngiyofunza indaba bomamkhanazi noma ngasekho muntu ngitholela zinda lodwa mina kuminiwele bhitile labalela serigodwa uthi xa kusizakele lala zithi shupa kwamaphiyo kagogo vele enkanini bakhuza abadala okusho bathi ayikhona kulala zonke eshiya lombeni uthi uthwane eshawula iniphe endlini kwabo wagendene ngabe sezithi zofica bakhe kumemeze sidala isalwazamba phezulu emfihliwe lisidumase sikopha amasidisi sathi uzele weqele ntombi yamkhanazi wabuzela indidane
Ngosha ngifile ngoba sikhona isikhulu samphonye phansi engazi ukutshela sidala ukuthi ngisithatha ngoba senomona futhi unenamba ke manje. Ngithe bambi ifoni sibongisana ifoni ntombela ikhona nje encane ufanga kuba nizoyibiza inombolo. Nifoni ize nifonele nje Gubazini batshela ukuthi ngithe iveni ngekho konke lento sasifakwe yilo uSadamu ngekhaya. Yahleka intombi ihamba phezulu aqhuma iphula kwavela wafihliyo lagezi ibo. Ngithe ma unenkinga khala ngwephulele. Nakho kwakho. Thothoza noyibuza ma ungayiboni. Weke bro.